arrived on the planet and blinking step into the sun. There's more to see than can ever be seen, more to do than can ever be done. There's far too much to take in here, more to find than can ever be found. But the sun rolling high through the sapphire sky keeps great and small on the endless ride. The circle of life, and it pulls us all through this bend of faith and love, and we find our place on the path unwinding in the circle, circle of life. It's the circle of life, and it moves us all through this bend of faith and love, till we find our place on the path unwinding in the circle, the circle of life. Z dalokeho džungla staj so na puć stajiłoj. Rejujo a spěwajo přećiwo hadam a skorpionam wojowałoj. Z dźiwizny do ciwilizacije, z ćěmnosće do swěcy. Po dwu dołheje dróze staj so pěšej do města dračowałoj, z puća smy jeju na jewišćo ćahnyli. Wumyli, rjedźili a sčesali, do rjaneho wobleka tyknyli a tu nětko staj. Serbskaj Timo a Pumba, tu staj Matej Wenka a Daniel Nuh! Dobry wječor, lubi schadźowankarki, lubi schadźowankarjo, wutrobnje witajće na 145. schadźowanku tu w Budyskim dźiwadle. A dźensa zaso ze šćipatym, žortnym, inteligentnym, k přemyslowanju pozbudźowacym a serbskim programom. A mój dwajo mamoj česć was přez tutón wječor wodźić. Haj, ale Danielo, režiseraj Jakub a Max staj sej tež dołho wułamałoj, čěrnu nitku nastałoj, program wumysliłoj a potom so najrjeńšich, najinteligentnišich hólcow a holcow z cyłeje Łužicy naprašowałoj, haj, jim złoto z njebjes slubiłoj, honorar zwyšiłoj. Woprawdźe? A, hejgene, hejgene, hejgene. A ja samo parkowanišćo na dworje Serbskeho domu slubiłoj, haj? Ale što dyrbju rjec, wšitcy su wotprajili. Haj. Tak smy mój nětko k tutej česći dóšli. Jen telefonat, jen slubjeny košćik piwa a hižo móžeš nas angažować. Njejsmoj drje najmudrišaj abo najrjeńšaj. Matej nosy samo hišće woblek wot filmowanja. A Daniela dźensa njejsu frizěrjej dali, ale Danielo, nochcemoj so tola docyła zwadźić. Wšako smój Radworskaj, runje tak kaž to Jakub a Max tež staj, potajkim luwarjo dobrych běrni a ze złoteje strony B69. Haj. A tohorunja smó wobadwejo studenća we Lipsku a tam studujemoj. Haj, ja dyrbju korigować, Dani, ja studuju w Lipsku, ty studuješ we Halle. To trjechi, tak so koriguju, woboje bydlimoj w Lipsku. A tak směmy wam tuž nětko připowědźić. Haj, wutroba so mi hori. Prěni kabaret dźensnišeho wječora, Sorabia Lipsk. Běše jónu mały ludźik wosrjedź cuzeho kraja. Ludźik bě hordy na swoje stawizny, wšako bě tójšto nadźěłał, a to měješe so tež stajnje swjećić. Tola jednoho dnja měrješe so tróšku zludane holičo na wosebitu swjećiznu. Ach, w to rjenje. Stajnje smy so zetkawali a te přećelstwa, kotrež su nastawali. To je škoda. Na, šetka, dokal ty chceš? A ja chcu. A ja widźu, ty maš tajki wěnc, to je zawěsće na jubilej. Ja słyšał, a ty jake na cyrkwu? Ja, to prěnjo. Tón prěni, ja na tón so tak sprawnje prajnje hač njedopomnim. Tón druhi, tam sy jenož jedne piwo wupił. Pa ma so spěšnje na tón třeći, na tón wažny šoł. Ale čehodla njejsy hnydom na tu třeću wažnu fetu šoł? Sy ty budna, ja tam njemóžu ničo pobrachować. Ha, wone tam mje tež trjebaja, dla tej cool nalady a dla zhromadnosće. Okay. Na haj, ja dyrbju něk tež dale, also mjez... Što ty činiš? Jule, ja tam na přichodny jubilej na poslednje piwo. A ja nochcu so z tobu wokorčować. Na, mysliš ty sej, zo sy ty mój typ? Ale što sej chcemoj? Daj ja z tobu sobu póńdu, potom ta će tež hišće piwo dawać. Na, okay. Na, derje. My dźemy dźensa na reje a wopijemy so. Prajmo, Kala, što ty bi tu trompetu zasukał? Prajmo, jo, ja će raz rozsukam. To je jedyn róžk, tón ma tajki być. Ja sym nimale jenički, kiž tajki pódlanski instrument hišće wobknježi. Ći młodźi chceća jenož w srjedźišću stać a trompetu hrać. Dla toho dyrbju nětko tež dale, wšako swjeći moja dujerska kapała dźensa tež róčnicu. Ha, twój dink, to je tajki pódlanski instrument, abo kak? To njeje žadyn dink. To je jedyn róžk, kiž wupjenja wosebje zhromadnosć. A něk ta ty na mni lěpiš. Haj, dalšich za mi sobu přińdź. Ale zahrajemy rjanu štučku. Piwo, šiwa, zhladuj na nas. Haj, što to je swjato tačka? Budź chwaleny Jezus Chrystus, moji bratraj a sotra w Knjezu. A pomaj, budź chwaleny Chrystus. Praj raz, što ty wosrjedź dnja k česći swjateje Marje zynčiš? Na, njewěš da, zo bu tutón kyrluš lětsa před 80 lětami prěni króć spěwany? Ach, tak to je. A što maš tu pod twojim rubiškom schowane? To je postawa Maćerje Božeje. Jutře je tola putnikowanje a hižo zaso. Njeje so ani jenička družka přizjewiła. Njewěm, hač tradicije za młodźinu dźensa hižo žanu hódnotu nimaja. No, no, no. Kaž rjek, maš ty swjatu morku pod pažu. Klemensa, daj ty mo. Wótajaće hromadźe nimaće. Naj. Něk ma znajmjeńša družku a dalšej družkarjo. Haj, něco mi sami sobu přińdź. A my, my dźemy z Božim žohnowanjom. Ty sy tak a tak hižo swjaty. Wokomik, nic tak spěšnje. Mam tola hišće naběhane mózdy lětušeho putnikowanja do Krupki. Sym so hižo k 40. razej wobdźělił. Na da? Na puć z nami! Na puć z nami! Pój ty, knježe! Pój ty, knježe! Njeje derje! Njeje derje! Trošku stać! Trošku stać! Kóždu póndźelu. Hlada raz. Wša tola spodźělna skupina tam. Ej, najprjedy jónu budź chwaleny Jězus Chrystus. Chwaleny Chrystus. Haj, haj, tež witajće. Hej, wój póskata jara pěknje młodu žonu. Haj, tak młoda wona tež nac njejo. Dwaj lětdźesatkaj wona hižo běži. No, no, ale što je poprawom z wami lós? Što wisaće tu hromadźe kaž tajka husańca? My dźemy na reje, abo tajke něšto, kaž dźo piwo dale. Na to, ja sprawny panje Dedoš měł. Ně, ně. Mój tola njemóžemoj, mój dyrbimoj jutře, ně dźeń wot wčerawšeho jubileja wšitko zrumować. Haj, haj, to je přikładnje, štóž móže swěćić, móže tež rumować. Abo sy tak wušiknje, až tamnej zasliwje dźěłać. Pytaj na sobu. Wěš što? Ja sym dosadny jubilej činił. Što? Nětči stari so mje wo to staraja. Ja přińdu sobu. Woprawdźe? Nětko sym přeswapjena. Tajkeho tybje njeznaju. Ně, z tajkim kalu ničo wjac činjene měć nochcu. Što? Tajkeje lapalije dla je nětko kónc. Mój mějachmy tola hižo 10 lět kontakt. Ach, pój z nami. Nětko njemóžu tebi ničo kazać, wšako njejstaj wjace hromadźe. Ale nětko docyła njewěm, kak dyrbju dale hić. Haj, da směš nětko z nami dale hić. Ej, to mi tež štučka nutř padnje. Ale kak dyrbju dale hić? Kak dyrbju so pohibnyć? Hdyž sy ty ćahał mje přez žiwjenje. Prajće mó. A tu je něke ta fejta, žełtny piwo wostej. Na, zo tajku party? Jo, trošku mutna atmosfera. Ja! Ju njejo žana party w Njeplechi. Mje, jako Sorawičanku, je to jara potrjechiło jako zhonić, zo njeńdu naši Drježdźanscy bratřa a sotry wjac zhromadnje na serbskej etaži bydlić. Tu je so jedne zhromadźenstwo, jedna serbska swójba rozpušćiła. Lětsa mějachmy tójšto swjećić. Sami a towarstwa skićachu nam na jubilejach wid do jich mjezsobneho dźěła a pokazachu nam, što jich zhromadnosć wučinja. Stawizny, kohniki, talenty abo štó wě kajke mocy wjaza čłowjekow do skupinow. Tola lětsa je so bohužel tež swójba zhromadnosć rozpušćiła, štož nas na to dopomina, zo měli so we wšěch časach nic jenož na nadźěłanym wotpočinać, ale do přichoda hladajo na dorost twarić. Lipsk chce potajkim dale na dorost warić. A Matejo, hdyž ja take do anonsow serbskich nowin hladam, samo mi, slepemu, lajki napadnje, zo w Serbstwje wšudźom nuznje ludźi pytaja. Haj, haj. Hladamy tu was jo. Je Domowina, nowinarski rěčnik Domowiny. Nowa hudźbna nawoda SLA. No tu ne brune blak, što to by? A, jednaćelka LND, haj, haj, haj. Wučerjow, kubłarjow, babow, duchowny dorost, tak a tak. Haj. Matej, jo, dale dźo młodych serbskich spěwarjow, předewzaćelow, rejowarjow, dźiwadźelnikow při lajskich dźiwadłowych skupinach, serbski koparski dorost, sudnikow, haj, samo pola serbskich nowin a serbskeho rozhłosa nuznje ludźi pytaja. Haj, to wšudźom njeje hinak, no? Ale chcemy raz, to tam normalnje njejo. My to dyrbimy někak pomhać móc. Kak da chceš tu situaciju nětko tu wuslědźić, ale mamy tu nětko něhdźe 1, 2, 3, 4, 400 ludźi někak sedźo? Haj. To so da, to nam by dyrbał něšto sposrědkować dźać. Na přikład sudniki, abo? Sudnikow? Haj. Za kopańcu. Štó ma tu zdaće wo kopańce? Čekaj mol. Tam, tón jo z Radworja, ně, tón telko zdaća nima. A jo, Chróšćanska sedźa, ně, čisty nichtó njemóže, ně, předroje tež su. Tam je Delanski tam zady. Ralbicy? A ně, Mochje, to tež nichtó njecha. Ně, z Mochjami tež płaćić njecha so dać. Ně. Ja sym myslił, Daniel, tu mysličku doma poza sportom tu njejsmy wuspěšne. Ale snano pišćałk, jo tu nichtó instrument hrał? Instrumenty, klarinetu, štuper hercow, trompety, pozawnu, saxofon. Mamy tu někoho? Je tomu nichtó? Trjebamy raz jeno dobrowólno. Jeno dobrowólno trjebamy. Štó raz jónu, něhdźe do jenej pišćałki raz du, abo něhdźe jenej skupiny, a ty komorc se sedźał a sej prajił, ja dźensa sej ja mam spytać, kus trompetu piskać. Widźiš ty někoho, Matejo? Ja nikoho njewidźu. Ja to wěm. Zady so młodźina schowa. Jo, so nichtó chowa, hlajće mol. Wučerjec Jano, pójta mol k subu, he? Ty ta sy lěta dołho w Radworju piskał, wuspěšne, najmjenje, abo bóle wuspěšne, jenu praju. Pójmy subu, ja mam za tebje nowe dźěło, Jano, witaj najprjedy. Wulki aplaws za Jana. Pój raz tu do srjedźa na jewišćo, něhdźe Pukačowy tež. Ju, hnydom mamy našeho druheho hosća, to je mjenujcy knjez Pukač. A wón hraje jedyn cyle wosebity instrument a pyta nětko jednoho naslědnika. Dobry wječor. Pójće. Tu. A ja bych raz namjetował, knježe Pukačo, pokažće cyle raz, jednory raz, kak so tutón instrument scyła hraje. Jo, jo. Kak to klinči take, to móže so Jan takemu nastajić. Tu so hižo šćupu čini, haj. To praje. Wočiń sej woblek, a woblek nimaš, haj. Jo. Poskajće. To by něken přikład, kak to klinčeć dyrbi. Tak dyrbi to klinčeć, Jano. Jano? Nětko ty. Na čo ma Jan nětko kedźbować? Što je wažne? Cyle jednory nutř duć, abo? Na wutrobu. Na wutrobu. Hišće ženje mišter z njebjesa padnył? Haj. Haj, wulki aplaws. Ja bych rjekł. Lěpje, to je něke njepoprawk, tež Pukačo. Ale hdyž pa maće zaćišć. Dźakuju, Jano, dźakuju. Wutrobne dźak tebi, Jano. Směš so zaso sńć, Jano. Dźakuju. Knježe Pukačo, wutrobny dźak wam tež. Wutrobny dźak. Haj, hnydom budźe dale. Jano, tebi mje dźak, snano Jakub a Max jedyn napoj potom při barje wudataj. Ja skoro njemyslu, ale haj, haj, to. To móžemy raz widźeć. Ale nětko dźe dale z cunymi zynkamaj. Rjane chlědźiki so smjechotace mjezwočka tróšku plěchateho a přepoćeneho dirigentu. Kóždy hižo wě, wo koho so tu jedna. Prěnja serbska kulturna brigada. Hdyž so ludźo hotowachu něhdy na puć do cuzby, wotchadź jara ćežki běše z hubej znatej domizny. Něhdy wino pijachu, jako troch sej pytachu. Něhdy wino pijachu, jako troch, jako troch, jako troch sej pytachu. Swoje konje zapřahnychu, wotjědźechu z wozami. Swójstwa zaštajcyny sobu nana mać z dźěćimi. Wotjězdach bě bolostny, přetož wukónc njewěsty. Wotjězdach bě bolostny, přetož wukónc, přetož wukónc, přetož wukónc njewěsty. Minachu so dny a nocy, ćežki puć přez tydźenje. Koła wozow zapadłachu w mokrej pudźe w nižinje. Pomhaj, knježe, wołachu, něhdy wino trjebachu. Pomhaj, knježe, wołachu, něhdy wino, něhdy wino, něhdy wino trjebachu. Něhdźe dale tu smy doma, mětšanski wótc rěčeše. Tudy budźe naša wjeska, jow sej pola hotujće. Nimo běše Dračina, nowy kraj bu domizna. Nimo běše Dračina, nowy kraj, nowy kraj, nowy kraj bu domizna. Ludźo trabjachu sej domy, huste lěsy trjebjachu. W rěkach łowiachu sej ryby, prěnje žito wusychu. Něhdy wino pijachu na swój kraj, na Łužicu. Něhdy wino pijachu na swój kraj, na swój kraj, na swój kraj, na Łužicu. Něhdy wino pijachu na swój kraj, na Łužicu. Něhdy wino pijachu na swój kraj, na swój kraj, na swój kraj, na Łužicu. Na swój kraj, na swój kraj, na swój kraj, na Łužicu. Haj, skónčnje raz skupina abo cyłk, kotryž nima dorostowy problem. Lěto wob lěto něhdźe 60 sobustawow, znajmjeńša štož chór nastupa. Hdyž pak pohladamy na hercy abo na rejowarjow, ta cyła situacija hižo zas cyle hinaša wupada. Hačrunjež ma serbski gymnazij telko talentowanych šulerkow a šulerjow. Haj, tež mój smój tam raz byłoj a hladaj, kak daloko smój přišłoj. Za schadźowanku dosaha. Čakajće, hólcy, móžeće prošu te křidło hišće tróšku přestrčić? Hej. Mój? Mój? Also, nimamy za to žanych technikow abo tak? Čemu, w mojim zrěčenju tež ničo wo tym njesteji, Matejo? Also, w mojim, hej, Jakub, prošu? Max. Ně, also po mje tež ničo njesteji, ne? Moderacija. Technikerjo maja runje dźěłarniskowu přestawku. Okay. Tak, po 5 lětach tej dwaj režisoraj přeco hišće ničo nawuknyłoj njejstaj. Ně. Ale hdyž ja sej tebje wobhladam, potom tute ćežke křidło, tebje po košle ja woprawdźe njemóžu na tute křidło dać. A ty wulka huba, ty sy tež raz wjac mocu a mjenje brjuška měł, ty. Něko přestaj. Potajkim, lubi schadźowankarjo, pytamy jeno abo jenu mócnu wosobu, dobrowólnu mócnu wosobu. Z wulkimi myškami. Ja mam jednu ideju, ja sym za jeno Lanka w prěnim rynku. Sy widźał? Rafaela. Pójma jow. Pójma jow. Wulki aplaws, Rafaela. Daj nas krótka jónu tam te křidło stajić. Ja. Haj. Na tři, haj? Na tři. Raz, dwaj, tři, gut. O, dosaha to, haj. Dosaha to. Dosaha to. Dźakuju, Rafaela. Wulki aplaws za Rafaela, prošu. Rafael, wutrobny dźak. Tež za tebje ewentuelnje napoj wot režije, ale na haj, skerje nic. Skerje nic, ale my móžemy tebje rady na SLD dale sposrědkować. Tam wjace stajnje ludźi pytaja, kiž móža ćežko dźěłać a instrumenty tam a sem suwać. Haj, Lukaš, Daniela tam njemóžu sposrědkować, wón ma mjenujcy dwě lěwej ruce a 10 palcow. Haj, a hdyž Matej wšimnje, jo, tak kaž štyrjoch pušća. No haj, ale runje tajkich mócnych kali kaž Rafaela bychmy móhli w Drježdźanach w zašłym lěće trjebać, wšako dyrbjachu tam z etaže wućahnyć. Ale přiwšěm pak su so na dźensniši wječor spřihotowali a program nanoje zestajili. Tu je za was kabaret Bernhardkraut z Drježdźany. Haj, dobry wječor, Stanisław Delicht. Tuma je nět tak wot mi. Prošu, zajće, haj, prošu, ja wam tež. Zawołajće mje, hdyž namakaće pola was brunicu abo wuhler. Wězo we wašej zahrodźe, haj, a centimeter mi tež hižo dosaha. Prošu, dajće nět tak, jo, haj, dajće sobu, prošu jara, jo, nic zabuć, haj, jo, prošu, prošu, małki darek wot Denucka, wězo, prošu jara, prošu, haj, dokelž wuhler a brunica je mjenujcy za žiwjenje wažna, haj, dokelž daj mi jednu brunicu, daj mi jednu brunicu, daj mi jednu brunicu, abo daj mi cyłu wjes. Haj, haj, no. Porno přečitać, prošu, no. Ach, Bjarnato, Bjarnato. Jo, kup sej nowe etažu z toho. Zapłać potom Knjez, knježe Telichto. Haj, haj, rady, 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 rady. Bo Knjez je stworił Łužicu a čert je zarył brunicu. Bo Knjez je stworił Łužicu a čert je zarył brunicu. Fidiralala, fidirasasa, fidiralala, fidirasasa. Na šćerbu. Je dźensa zaso pjatk abo maće pućowanski dźeń? Kónc wuhla hač do lěta 2023. Kónc wuhla! Kónc wuhla! Haj, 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 a ja sej přeju wuměnk wot Dźěwča Połsta, ale z toho tež ničo njebudźe. Da, hlajće, zo so zminyće, dźiće plasty zběrać abo někajke wjelrybu do morja storkać. How dare you! Hej, ludźo! Wulkokral Stani zas wjeki žij! So, a ludźo, ludźo, ludźo. Haj, haj, ja wěm, što wot chceće. Gut, za tebje jen. Za tebje jen. Haj, prošu jara. Andrijo, Andrijo, Andrijo. Ty mi njejsy telko hektarow dał. Jo. To jenož kus mało mjenje dóstanješ. Haj. A, Stanijo. O, Pawle, mój sekretaro. Mua. Mua. O. O. Ja so wjeselu woprawdźe tebje widźeć. Wšako, wulke nadawki na tebje dźensa čakaja. Ej, wězo, ale čakaj skrótka, čakaj skrótka, čakaj. Rjana Łužica, sprawna přećela mojich bagrow bórze hraj. Amen. Amen. Tak, Pawle, powědaj, što dźensa na agendźe steji? Potajkim. Chcemoj sej hnydom naše nowe naprašowanje wobhladać. Hač chcedźa Serbja poprawom jich pódu za nas předać? To mi jónu pokaž, pokaž. Haj, wězo. Hdyž by moje grunty předał, by so fajn wotsadźił. Do Italskeje abo tak. A jeli maja zbožo, hišće kus kaolina namakaja. Hoj, to derje klinči. Z tymi pjenjezami móžu sebi rozhłosowu etažu w Serbskim domje k wosobinskej šefowej etaži přetwarić. Haj, to by richtig cool było. Naš papa, ty zo tež wšitcy chcemy ze šawfelbagrom přez wjesku jěć. No haj, hdyž něšto płoniny mojeju staršeju předam, móžu sebi za přichodnu schadźowanku krónu kupić. To budźe geil. Jara derje. Serbja su zwólniwi Łužicy mjezwočo přeworać. Hdźe sće analyzu přewjedli? Haj, w Hornjej Łužicy. Ale te w Delnjej zawěsće tež su wučinja. Ale nětko je woprawdźe wažne, zo započinamoj hnydom bagery rozdźělić. Tuž sym wčera hižo kartu spřihotował, zo móžemy taktiku kruće postajić. Tu hladaj jónu, Stanijo. Tu smy my runje zes Mubarak. A chcemy so smějo wuchoda hač k Łužicy wupřestrěć. Potajkim, kajku formaciju ty sej mysliš za bagery? Ja sej myslu, my to činimy tak. My damy najprjedy bagery w formaciji klina přez Sorabiju bagrować. Prjedy Drježdźan, potom my so wězo dźělimy. Prěnja diwizija nalěwo, druha diwizija naprawo. A potom my wzamy Łužicu do klěšćow. A hdyž hač do Róžanta přińdźemy, móžemy so tež hnydom do Karolina dać. Aha, mamy to scyła hišće z namócnym spjećowanjom ličić? Tak daloko kaž ja wěm, je wokoło jutrow najhubjeńši čas. Dokelž tam maja woni samo jichansku štaflu k dispoziciji. Ale hewak je cyłe lěto wjesny swjedźeń. Jara dobre, jara dobre plan, Stanijo. A my budźemy operaciju mjenować Krin a howjaze mjaso. A njezabudź tomu tón klip, Stanijo. Oj. Pawle, tak my to činimy. Tak činimy. Popřej sej rjany swjatok. A wy, Hample, so tež změńće. Stanijo, to móžeš sej zaso jónu sam na rjeno klepać. Wuspěšny dźeń. Njewěm docyła, što to tu młodźina chce. Mi so tola derje dźo. Moje wjedro je w porjadku a mój staw wody w jamje je tež akceptabelny. Čehodla dyrbju za to hišće něšto činić. Pój. Es klappert der Bagger am rauschenden Bach. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Hej, poskaj. Što da je? Sy wo tym naprašowanju słyšała? Hě? Kotre naprašowanje? Na te naprašowanje, kotrež je towarstwo Škit Budyšin na lětuši romantika přewjedło. Aha, ně, njeznaju. Škit Budyšin je so 100 Budyšanow a hosćow tole woprašało. Mjenuj tři zapřijeća, za kotrež je město Budyšin znate. Ha? Što sebi mysliš? Što su te top tři wotmołwy? Na to je tola jasne a cyle jednore. Te tři S. Senf, Sorben, Silbermond. Nic cyle. Z nimale 50 procentami je so žonob najhusćišo mjenował. Na druhim městnje Stare Město a na třećim wěže. Ach, woprawdźe. A Serbja? Wot 100 ludźi mjenowachu jenož 10 Serbow. A tući běchu zwjetša turisća. To pak njejsym wočakowała. Haj, to zawěsće mnohich překwapi. Ale Škit Budyšin je reagował a sćeleše nam sćěhowacu powěsć. Dobry wječor. Zda so tak, zo je serbska prezenca w Budyšinje přesnadna. Ale ty móžeš to změnić. Zaspěwaj sej z nami. Pokazamy, zo je Budyšin město dweju žiweju rěčow. Potajkim lubi schadźowankarki a schadźowankarjo, Škit Budyšin přeprosy was na prěnje adwentne spěwanje, a to 8. hodownika w 16 hodźin. Čim wjace so wobdźěla, ćim sylniše budźe naše serbske znamjo. l, ä, i, l, ä, i, ä, l, ä, i, l, ä, l, i, i, l, l, ä, i, l, ä, i, l, ä, i, l. Wutrobny dźak studentskemu chorjej pod nawodom Simona Hejduški a Michała Donatu. Haj, 145. schadźowanka hižo chwilu běži. Haj, Daniel, kusk něšto smój hižo take zdokonjałoj. Mamy mjenujcy noweho hrajora Fujary, heno, jano? To pon hišće. Haj, a Rafaela budźemy pósłać do SLA, tam instrumenty, tam maš sem suwać. Cyle prawje, ale to tajke wulkotne začuće, hdyž móžeš serbskemu ludej pomhać a ludźi sposrědkować, tajke tu serbsku towaršnosć dale wožiwić. Knježe statniko, hdźe da wón sedźi? To pon, jo, daj, tón tołsty bonus na mój konto, to pon hišće napisamy, haj, kut wutrobny dźak, to dyrbi so tomu prajić. Ale přinjese to scyła něšto? Also za mój konto tak a tak, ale za serbsku towaršnosć je to prašenje, no. Budźe to něšto změnić? Haj, to da so cyle lochce wuslědźić, Matejo. Ja mam mjenujcy ideju, zazwonimoj do přichoda, do jutřišeje njedźele na přikład. Do přichoda. A ty sy zno při barje woptać był, abo? Ně, hišće nic. Hišće nic. No, ale poskaj, mi je mjenujcy Jakub tu dał jen małki smartphone. Uj, uj. Haj, tón nětko tu dyrbju přityknyć, wokomik, wokomik. Poru hadźicu přityknyć. Funguje to z tym internetom? Haj, hladam, to što tu. A nětko ja pytam Kristofa, tu wón jo. A něke ja wo zawołam, jowle. Kristof. So. Płać. A. Witaj, Kristof. Dobry wječor. Gora Kristof Kimura tu nětko z nami zwjazany. Wutrobny witaj k nam do Budyšina. Prošu, aplaws za Kristofa. Haj, Kristof, přeradź namaj skrótka jónu, hdźe ty sy a kak načasu pola tebje je? Haj, potajkim, štóž to njeje słyšał, je rano 4, 24. nowembra. Kristof je w přichodźe žiw, wón je mjenujcy z Japanskeje. Tam je mjenujcy hižo njedźela a haj, Kristofje, kajki da běše wothłós na 145 schadźowanku? Kajki da běchu reje po tym? Jo so to ludźom lubiło, abo bě kapała hubjena? Ale wěsće. To so mi lubi. Haj, to praje. Štož mje wězo zajimuje, štó je nětko z kim a z kim je štó domoj, štó je naj hlubše do bleše, do škleńcy hladał, móžeće nam to přeradźić? Daniel, woměrje najprjedy raz te wažne wěcki, jeno prajim, je so pola Serbow něšto změniło, Kristofje? Je da so w běhu schadźowanki snano hižo so něšto změniło? Haj, no haj. Dokelž poskam serbski rozhłós, jara so wjeselu, zo rozhłós nětko hodźinu delej wusyła a w Braniborskej so tež zawodźba wjace pjenjez dóstanje, kaž to w koaliciskim zrěčenju steji, a w Sakskej so podpěrja tež abo spěchuja serbske projekty přez wuběžowanje Ciń soby. A na Europeadźe Serbja Hornjo a Delnjo Serbja jako zhromadne mustwo wobdźěla. Tuž sej myslu, zo w Serbach něšto chiba. Ale wězo je hišće tuž to dźěła a za to su so wjele mocow dale trjeba. Haj, to sy ty dele prajił, mocy so dale pytaja. Wosebje młodźi ludźo, kotřiž apy produkuja abo porjadnje serbsce pisać a čitać móža. Haj, kaž ty, Kristofje, njechdaš ty snano raz zaso do Łužicy přińć k nam? Ja, dźakuju, haj, a ja woprawdźe planuju klětu wot nazymu jedne lěto w Němskej bydlić, a to hłownje w Lipsku, ale wězo, ja so wjeselu, zo móžu, abo, no, ja so nadźijam, zo móžu wuspěšno přebywać tež we Łužicy. To nas wězo wjeseli, a w Lipsku so zawěsće tež raz widźimy na jedne piwo. Haj, nudere, my smy naše najlěpše dali. Wutrobny postrow do Japanskeje, wuspij so hišće derje, luby Kristofje, a haj, postrow z 145. schadźowanki z Budyšina. Kristof, jo, hišće raz twój aplaws. Bože, Kristof, a tebi hišće dobru nóc. Wutrobny dźak do Japanskeje Kristofej, Gorej Kristofej Kumarej. A haj, snano so raz jónu we Łužicy widźimy. A Daniel, tež ja móžu take druhdy do přichoda hladać. Ja mam mjenujcy jen režijowy plan zady wisajo a ja wěm, što jako přichodne přińdźe, to je mjenujcy kabaret z Kamjenicy. Potajkim wjele wjesela. Witajće zbliska a daloka tu do Budyskeho dźiwadła. Spřihotowali smy mału baseń. Wam ju nětko přednjesmy. Tuž poskajće wšě dokładnje, snadź so něchtó spóznaje. Družkow dźeń a mjenje je, sukna jim předoła je. Swjedźeń wosrjedź winowca dyrbi drasta narodna. Bohužel pak naša njej, ćerpjeć dyrbi serbska krej. Posledni krawcojo wopušća dom serbskeho žiwjenja. Generacija jim wotskoči, etaže kónc so zahaji. Zaharić za zhromadnosć so njemóža, abo je to zaplinčenosć domjaca? Nadźijomne wisane su kaž drjewo šibjeńčne. Rozhłós naše ćerpjenje hodźinu něk dlěje dźe. Bledźić kaž hłuchi wo huslach, pisać kaž slepy wo róžach, zamóža jenož jónkrótne naše serbske redakcije. Dorost hišće hribach chodźi, za němsku rěč so skerje hodźi. Do swěta młodźi lětaja, nazhonjenja njedźěla. Wšako serbstwu njetyje druhe swětne měnjenje. 30 lět po přewróće w myslach dale pačene. Rozdźěl wuchod zapada w Serbach so tež pokaza. W sewjeru liči identita, na juhu rěč so wužiwa. Zjednoćenje spytaja, serbske mustwo wutworja. Lipsku studij sorabistiki so mnohim wjace njelubi. Pobrachuja wučerjo, import nowa ideja jo. W Pilzni se jen piwo njewaži, tak se studentej připrawi. Witamy was do Łužicy, naš jazyk se pak nawučće. 10 lět to hižo spytamy, mało wuspěcha mějachmy. Boži raj wam lubimy, byrokratiju njedźiwamy. Skuposć Serbski počink je tež dźensa nas tu dosćenje. Kabaret, chór a kapała, móžnosć skića lutowanja. Přichodny schodźenk hišće je, zo njebudźe wjac live piskanje. Nochcemy tu z porstom stać a rozkoru prowokować. Tež zabawna baseń njeměła być a so z kóždym humorom kryć. Ně, dopokaz wona je, kak lochko so serbstwo zawjedźe. Tuta zatrašna ćopłota. Nětko so mi hižo dźije, je to naš Jano? Ach, tajke žwano. Budź chwalny Chryst a wutrobne sobužałowano. Tohorunja. Tohorunja. Staj tu derje zatepiłoj. Da so po połsta lětach zaso nawróćiš a potom žortuješ. Judašo. Wěš da scyła, kak tu sknjejemy? Serbski kraj je suchy raj. Aj, suchota, suchata. Moja šija jo tež cyle sucha. Pjeńšnica. A knježe Jano, witajće do Łužicy. Budź chwalny Jězus Chryst. Što da směm zhubenjenemu syni poskićić? Jedne piwo, prošu. Nimam. Tak ja kowjej wzać. Tež nimam. No to křimjenu wodu, to znajmjeńša moja žona njeswari. Tež nimam. Što pon maš? Diesel. Diesel? Haj. Kajki diesel? Ach, Jano, sy da ty hišće doma? Diesel, to je tón čaj, kotryž sy ty přeco do twojeho kupečki dał. Diesel nětko pijemy, wšako njesmě so wjac do awto dać. Přetož wěš, diesel, ćopłota, bum. Haj, a na kóncu maš CO2. CO2? Ně, CO2, haj. Hdźe sy ty do šule chodźiła? Na SGB. Ojej. A što dawa noweho we Łužicy? Mój mały lětsa prěni raz sobu rajtował. Hladaj raz. Foto. Pokaž mu. Swjata Marija na wuschnjatej lipje! To da žan kóń njejo. Prajimo, što to jo? Haj, pola nas mjenuje so to kamel. Štyri nohi a so hiba, wjac njetrjebaš. Konje su out. Wšě zeslakli. Ha, město jutrowneho procesiona něke jutrowna karawana, abo kak? Haj, što chceš, naša rjana, płódna, zelena Łužica. Běžće jónu. Prärija ta šěroka je naša Łužica. Dźakuju. Prošu. Ups. O, ja bu tež rada sobu rajtowała. Nětko hišće kamela za jutry dóstać, to budźe ćežko. Ale wěš, zo nama jači wotrostliši lama za tebje byše. Te hižo lětdźesatki z nim jěchaja. Přeco tuta ekstra kołbasa tam w horach. Ach, wotrow. Wěm hišće, kak je mi wowka wo poslednim sněze we Łužicy bała. A to su sej te ludźo wšě dobrowólnje do Wotrowa zajěli. O, haj. Postrow z Ostrow. Ludźo, ludźo, woni hižo tu. Kěce. Kěce, kěce, preč. Swjata Marija. Lube schadźowankarki, lubi schadźowankarjo, W zašłych lětach běše naju najwjetša naležnosć, njepolitisce po kabarejach wjesć a tak čerwjenu nitku plesć. Tola wólby, lětuše wólby do krajnych sejmow njedaja naju hižo dlěje měrnje spać. Haj, w jadrje serbskeho sydlenskeho ruma, to rěka w Ralbicach, Róžeńće, Pančicach, Njebjelčicach, Chrósćicach a tež w Radworje, je přerěznje 23 procentow ludźi fašizm pola AfD woliła. Štóž stronu a tak tež tón fašist Björna Höcka podpěra, je tež fašist. Tak móžeš rjec, zo je statistisce widźane tu w žurli kóždy štwórty fašizm AfD podpěrał. Po telko lětach ekstremistiskeju knježerstwomaj smy tola dyrbjeli nawuknyć, zo so fašizm a naše serbske žiwjenje a tradicije njehodźa. Tuž chcemy was w publikumje a při livestreamu namołwić, dźiće na puć. Stajće so na prěki a pokazajće, zo humanizm a naša křesćanska wěra AfD a fašizmej njepřistejitej. Ja sym myslił, z tutymi słowami su režiseraj wjele z akterow z wutroby rěčeli. A z tym chcemy tutu naležnosć tu zakónčić. To ona bě lětuša 145. schadźowanka. Wutrobny dźak kabaretam z Kamjenicy, z Drježdźan, z Lipska, Dwanatkam a škitej Budyšinje. A i dale chcemy so tež cyle wutrobnje pola prěnjeje serbskeje kulturneje brigady pod nawodom Friedemana Behme podźakować, runje tak kaž pola studentskeho chora pod nawodom wulkotneho Simana Hejduški. Dalši wulki dźak. Dalši wulki dźak wězo tež na technikarjow a zamołwitych Němsko-Serbskeho ludoweho dźiwadła SAEK w Budyšinje pod nawodom Michała Cyža za livestream a wulki dźak do Kyoty na gora Christopha Kimura. A tež wšitkim dobrowólnym, abo mjenje abo bóle dobrowólnym pomocnikam tu na jewišću wulki dźak. Widźimy so potom při barje. Jakub a Max, no, mataj z wami hišće něšto nachwatać? To je wćipne. A ja, što budźe? No haj, ale woni maja to tak prajnje předwidźane. Haj, dajće sej jutře hišće běrnje zesłodźeć, luby postrow ze złoteje stronje B690, hdźež słónco zeschadźa. Haj, a namaj z Radworskam, namaj zwostanje jenož hišće rjec. Ženje tak rjenje njebyło, kaž dźensa tu pola nas. Takle by swěćico měło.